Dawa gidî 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 bazo Dewla bazo heyra mişter çi go lo tu xeyidî û de ava golan me cemidî delaq û de gihakê çolan me seridî û de xelk û alem gizewicîn. De wez û delalê dilê xwe mînin heya danê havînê yadê heya kengîn. De way gidî way gidî dibazê dilê min ê. دولة بازو حيران الويزيني لو تلويزيني دولة دلال حيران مقو الويزيني لو تلويزيني وخزلاز بما نانكي جوان نانكي لو هنگبيني ومن خبر سرد بول بابي حزني دانا كني ميرا لخريني. دا واجدي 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 دا واجدي تبازي دلمني. والله باز حرام قوتني ذلام مقري لوجكو چراخ. دا والله دلا حرام قوتني ذلام مقري لوجكو چراخ. وسبكو چري مباركن هر لوج دراخ. وتني تالي بمن السباي شينا كلان وكدرا. دا واجدي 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 دا واجدي تبازي بله برنامه آوازین زرین دست پیدا که هفته یک نو برنامه یک نو میوان می گلک بهجا اول سر اکران و به ماموسته و دنگوج گلک بهجا ماموسته بشیر اول میوان اکران و به میوان برنامه آوازین زرین به. ام بجون بخیر هاتن. برنامه ما دناوا خوازای ده هر کو شوپین هندزان نیدی. برنامه آواز زرین هر تم خم لخوا دناوا خوازای ده نشاندان. خوازای کو هری خوش هری دولمند تنه تیخ میوان اکران و دنگ بجی خوا و دنگی خوش را. به هفته جی ام بیجن خوازه یک به آوای خوش ده. ام جادل هم بروانه ام نها لکیجان هرمنه که ام یوجد خوازن جواره پار و بکن جبو که جه ام لی درونین ام لی ست کنن هون یوجی بزانبن ام بجه باش به ام نها وک اصلا هرم جی تی پیناسه کرن لگردای قوسری وک خورسه تی پیناسه کرن حیا نها دما کو خورس تهاد گوتن بلکه گله کسی ما تماشا کن دیرک ام بجی تتنا خورسه تی بیراوا. براسته او تتنا خورسه کو ناو دنگ لوی هرمه چید و ام جی ایرو هاتن سر وی هرمه. دما کو امری هاتن جی ما جاردی او ام بجن جهین کو تتن لی دهات چاندن ما دیتن. ما جی مراق کری ما گوت تتنا خورسه افاز بناو دنگ که کیجان عردنگاریه چید و لسر وی عردنگاری لسر عرده کو ام نه لسر شین دبه. به وی آوایم برنامه آواز زری دست پیدا کن ام نه بری خود میوان خو ما مستطب خیراتی سر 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 چاوی. خیرا خودی التب سرسری مسر چاوین. امستا ما گفت ام وی هفته لقوسره بون ام هاتن خورسه ساکنن ما تکری میوان برنامه خواه آواز زیرین دست پی که هنک ام خوازم تا بناز بکن. Kesên ku me temaşe dikin, mêvanên me heman avayî bizanibin mamosteyê îro vê hefteyê bernameya Awazên Zêrîn de bûyî mêvan kî ye gelo? Ez gelkî zor spasiya we dikim û silavê min ji hemû însanê karkirê ê bernama Zêrîn ve ez zor spasiya wan gişa dikim we me mêvandar kir li cem xwe. Mala we ev e, saeta we xweş be. Ez bi xwe Beşîrê Omerî me ji Rojava ji bajarê Dirbêsiyê me. Û wexta ku ez çêbûm jî, ez hatim ser wê dinyayê jî 2093 de jî ez ji dayik bûm. Emrê min 13 sal bû wexta min dest bi muzîkê kir. Yanî 51 sal, 52 sal wilo çêbûyî. Ha îcab. Mamoste te got behs dixwat wek Dirbispiyê tu dayik bûyî, em wisa dibêjin ne wisa. Ev demek dirêj e tu li em bêjin Qoserê dirûnên li xaka Bakur de dirûnên. Dor ez dibê belkî 5 sal belkî zêdetir çêbûyî. 5 sal zêdetir çêbû. Li berî wê tu Dirbispiyê dijiyan dikir. Belê. Ji xwe ne şoş Dirbispiyê li hember Qoserê ye. Dirbêsiya menî a jor heye, Ya jêr heye. Dirbêsiya jêr heye. Belê. Yanî a bakur heye, a bi rojava mesela her du yek in ya ma. Belê. Yanî her du wek yek tê hesibandin em wisa dibêjin. Li wê derê ev nêzî 5 sal e jî tu li va em bêjin Qoserê jiyan dikîn. Belê. Em bêjin çawa çêbû yanî elimandinek çêbû em bêjin dema ku tu ji vî erdnîgariyê hatin vî alî her çiqas çand yek be jî dema dûrbûyînek çêdibe axa komro lê dayik bûyî hinek zehmetiya bi xwe re tênê. Ev zehmetî te jî jiyan kir gelo? Belê çawa ê ma însan wexta ku çi yanî biçûk bi mezin bi pêsêra ku mero jê şîr xwariyê mero zehmet e. Welatê ku mero nan lê xwaribe û lê jiyan bûbe mezin bûbe yanî zehmet e mero jê dûr bikeve pir zehmet e. Serê xwe ditînî ser behlîfê behlîfa wek mesela ku dibê qesrik ji kul û derda ave kirî pir zehmet e. Êm wek însankî hunermend yanî bi min zehmet însanê penaber û koçber yanî pir derd û êşê wî giran in. Çi qes mirov bêj mirov nikare heqê wê bidê. Rast e. Rast e. Em ê vê dikin jiyana te xweş derbas be her tim mamoste. Elhamdulillah. Mamoste wek dîtirê ger ku em werin hinek li ser xebatên te yê hunerê. Belê. Te got 13 sal û pê de te dest vî karî kir. Belê. Ev çawa dest pê kir yan destpêkirina vê çawa çêbû? Ev bandorbûyînek çawa ser te ava kir te dest bi muzîkê kir? Xwedê ez zaro bûm. Bi Hemedê xalê min li tenîşta min, mala min li aliyê rohilat bû, mala wî li aliyê roave bû. Belê. Yek dîwar tenê di navbêna min û wî de bû. Yanî ew dîwar bihata hilanî xanî dibû yek. Tembûrek wî li tembûrê dixist. Îcar Rehmet Mîriyê hazira lê bi bisqik ji Iraqê ji Bexdayê hat jê re rehmetî Hemed Arif em malkê wê girê dabûn. Wê çaxê perda tembûra kurdî 14 malikê 15 yê 16 yê. Îcar ev biziq biziq jî mesela ew jî ji ber tembûrê hatiye girtin. Yek e. Deng yek e. Ew yanî piçikî dengê wê xurt e. Ema ji ber hevdu hatine girtin. Îca ew biziq rehmetî Ehmed Arif perdeyê wê girê dabû, ez jî diçûm cem Mihemedê xalê xwe, kesekî min neeliman ha. He, yanî wexta ku însanekî min bieliman dane min ê bigotana, ema ji wî însanî ji xalê xwe mereqa min çû ser tembûrê, çû ser strana. Stranê Ehmed Arif digot gelek silavê min jî jêr hene û ji malbata wî jî hene, ez ji wî elîm. Şûme Cizîrê Cizîra Bota Şûme Cizîrê Cizîra Bota Xwe xizê me xizê min da kir xizê min da kir. Çimkî dema ku berê em dest bernameyê bikin hinek min jî em bêjin bisqa testan min got ka ez lê bixim. Ji bo kî em hînî tamborê bûne em li ser em bêjin hişmendiya tamborê nêzîk dibûn ne çêdibû. Piçek zehmetiya xwe di nava xwe de didê diyarkirin. Lê ema em bêjin muzîka kurdî de bi rastî jî êdî cihek qedrbiha girtiye bisqê. Em bêjin gelek hunermendên bi nav û deng bi bisqê stranê xwe yê kurdî heta roja me jî îro jî hêlaştine wek dîrokek mîrasek hêliştine. Ev mîrasê jî berdewam dike. Bi te jî te 13 saliya xwe te bisq hezkirina ya wê te re çêbû te dest pê kir. Em wisa dizanin. Xalê te hinek bandor ser te kir. Ji wê demê û pê de hinek jî bi keda xwe, bi xwesteka xwe te dest pê kir, te veşa heta ku roja me îro te hatîn. Em bêjin îro niha ji bo te çi têne ziman? Dema ku tu bisqê dibînîn yan tu dikî destê xwe tu lê dixî çi têne ziman ji te re? Êştek çawa ava dikê? Yanî ez çi tênim ziman? Mesela ma çi ez ê bînim ziman? Ma ji stranê bav û kala yanî ev stranê ku ana nuh çêdibin ew ev stran ji wan stranê bav û kala çêdibin. Eger ewana tune bûna em jî mê tune bûna wê muzîk jî tune bûna. Ana çima em dibê muzîk? Muzîk gotinik kurdî ye. Muzîk çi ye? Ew keman tune, keman û kemançe û ribab ew ya camêr a ereba ye. Dibê ribab jê re kemançe a kurda ye. Ema keman û kemançe û ribab hersî jî her sê nav in. Hersî jî ji ber muzîkê muzîk. Wexta dibê muzîk ev muzîk ji ber wê derket. Ji ber wê derket. Ji ber wê wê mûyê derket. Berê te got ribab ya bi hêla ereba da bi zêde dixebitînî. Ribab ema bi a kurda girêdayî. Ber muzîkê mûyê û wexta got meselen ew têlika li ser yanî ew ya meselen. Dema ku tu lê dî zîqîniya ku derkeve. Ev kurda got muzîk muzîk ma muzîk heya ana. Û heya hebûye wilo. Belê mamoste. Em bêjin wek dîtirek tu tamburek dîye de amûrek dî tu lê dixî ema tenê bisqê tu lê dixî. Na ez tamburê dixînim, ez karim baxleme jî lê xînim, ez bisqê jî va ez xwe ez lê dixînim, cimbişê ez karim lê xim, ûdê ez karim lê xînim. Ev tiştê ku ez karim. Wê lê dewlemendiyek heye te re. Na elhemdulillah baş e. Gelek baş e em gelek keyfxweş bin mamoste. Wek dî mamoste heger ku em hinek dîtirek qala te bikin jiyana te bikin niha Tu karek ve mijûl dibî an tenê karê te niha muzîk e, tu çawa dikî? Xwedê karê min li wir jî, li welatê min û li vir jî yanî tev goz însanekî peramber im, peramberî berî ana ji xwe me qal kir yanî zehmet e, derd û kul û êşê wê pir zehmet in. Ema tev van derd û kula û van êşa û nerîna ku el dora xwe dinerim ji çavê xwe ez dibînim tişta pir yanî pir zehmetî bi min çêdibe, bi guhê xwe ez tişta dibîzim. Zehmetî çêdibi, tevê zehmetbûnê jî 23 stran jî min li vir li Bakur çêkirin. Te çêkirin? Erê wela. Te xwe gotin, muzîka wê hemû aîdê te ne? Gotin û muzîk jî çar stran helbest jê ê Hec Ehmed in. Navê wî nav heyî paşnav heyî. Hec Ehmed silavê min jî gelek jê re hene û ji malbatê re hene. Navê wî Ewranî ye. Belê. Ca ana meselen bernama me çi ye? Yanî ji bo stranê kevnare şixulê bav û kala ye. Belê. Heger ne wilo bûna min ê helbestik ji a wî jî bigotana, min ê yek ji a ku min jî çêkir min ê bigotana û yek jî ji a Stas Mehmûd ew jî li cem me li Dirbêsiyê ne, ji mala Melê ne ew jî Kosekî ne, silavê min ji wan û malbatê gişî hene. Min ê her yek stranek helbestik ji a wan Mamoste em bigotana. vî awayî bijin, bila wek sozek bi em bidin, rojek wisa bernameyek berfireh çêkin, Em carê te bixin mêvan, wê çaxê em ê bêjin mamoste helbesta jî bêje, Yanî tu hur stranê bî. te bi xwe bêje, tu hur î, tu çi dixwazî wê bibêje. Baş dibe. Baş e. Bila ew soza me jî vê derê Ser çavan. em bidin te, tu jî bi gor wê hinek amadekariya xwe bikî ji me re. Cembegê mîrê ka yaban dike yan war pîrê dilê min bê. Û de hawar pîrê dilê min bê. Û nigê me masê qûnderê lê xistiyê mîrata çaroxê. Erê tu lê hinek av ji min re bijînî wezê nigê xwe bişoxe. De pîrê bandik lolo şivano dilê min dibê. Em mal ne mala mêvananê wê çaxê cembeliyê mîrê kaya du sê raj ber xwe de dixînê davê ser pîrê. De pîrê re ji çîtê didi nava kon alî dike aliyê malê alî dike aliyê mêvanan erê van dike lolo şivano kerem ke were rûnê ay limin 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 hewar qederê limin hoy hoy. Erê gava pîrê avê ji cembeliyê mîrê heka yarê tînê û pîrê man dike lolo şivan û dilê min bêxe û tinê nigê xwe ji pîrka xwe derxî li bin çît û perdê gava cembeliyê mîrê heka ya nigê xwe dirêj dike li bin çît û perdê. Tu çilê dinerî wek xeyarikî edenê tu bikî çar dîlim orta wî bi xwe kizînî ji kezeba pîrê jî tê. Herên tu nê zend û bendê pîrê dinerî wek bacanekî resê ma mîn li ber germa temûz û tebaxê. Ay limê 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 hewar qederê li min hoy Qederê li min hoy hoy. Erê qîza pîrê bandikî lêlê anê dilê min dibê. Û lêlê anê dilê min dibê. Her şivanikî spî heyîtkî mêvanî vê malê û heyî tineyî dilê wî bijayî min qîzê de pîrê bandikê lêlê qîza min ê dilê min dibê ev 25 salê bavê te çûyî rehma Xwedê qey Xwedê tala şivanê bi spî şandî nesîbê min pîrê ay lorê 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 qederê lorê ay lorê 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 qederê lorê. Mamoste em bibêjin li vê derê malbat na hemî li cem te di Qoserê ser tene. Zarok li cem min. Zarok hemû cem te ne. Em bêjin malê de kesên ku wek te bisqê lê dixin hene zarok? Rustemê Omerî ew lawkê min e, ew lê dixîne. Ekrem ew jî lawkê min e, ew jî lê dixîne. Ezîz lawkê min e, ew jî lê dixîne. Yanî sê heba ji man ji mir girtî ema ê pir zane gelkî Rustem baş zane. Ema lê her sê jî lê dixin em wisa Her sê jî lê dixin. Mamoste ev serkeftine gelek mezin e. Yanî em kêfxweşiyek di rewşên bi vî awayî de tênin ziman. Çimkî em bêjin zarên me ya da em bêjin nifşên ku nû were em behsa dîroka yan em çîrokên qala bab û kala dikin ya. Hinek bi vî awayî ew ê zindî bimîne. Kesê mesela mîna te jî vî karî dike ger ku ev çand ragihand zarokên xwe, zarokê wî jî ragihîne zarokê xwe, bi vî awayî çand nemir dibe. Hinek jî wataya çandê xwe bi vî awayî ye. Em hêvî dikin kesên mîna te vî karî ve mijûl dibe hemî jî nava malbata xwe de vî kar û barî li wa bide hezkirin. Çimkû hezkirina vî karî ji me re girîng e. Em jî hewl didin zaten vê hezkirinê hinek bidin nîşandan. Yanî her kesê ku me temaşe dike bila çanda xwe, hebûna xwe hem binasin hem jê hez bikin, jê keyf bigirin ku bikaribin pêşeroja xwe bixin bin mîsogeriyê de. Ev tiştek girîng e ji bo me. Wekî tu mamoste em niha bername em dixwazin hinek dîtirek sohbetên dûdirêj jî bikin. Tiştê ku tu jî bînî ziman pir in, ez jî vê dizanim. Lê belê ji bo ku formata bernameyê hinek kin e, ji bona wê jî em zêde zêde te jî rehetsiz nakin. Car dî em ji bo tevlîbûna te gelek gelek spas dikin. Em gelek keyfxweş bûn û bi dengê te û bi biska te. Bi rastî jî bernameyek gelek xweş derket holê. Gotinên te dawî, daxwazikê te dawî tu bînî ziman ev ê em te guhdar bikîn. Xwedê di gotinê min î dawî ez berê ji xwe min got, min got ez gelkî zor spasiya we jî dikim û hemû însanê li me temaşe jî dike, em dixwazin ew jî li muzîka xwe, li stranê xwe, li ê bav û kala winda nekin yanî dev jê berra nedin. Ji berî ana me got wexta ku mero li wan ew ê meselen filiklorî stranê şixulê berê ê bav û kala mero guhdarî neke, welleh mero tişkî ji strana fehm nake. Divê mero li wana guhdarî bike û ca dest bi stranê nuh bike qîmet nake. Mero bi demêr bimeş, mero mecbûr e bi demêr bimeşe ema ew te'ba ku meselen ji bav û kala dihatî çêkirin yanî Him mirov bi wan jî nelîze, wan jî ji heqê wan dernexîne. Çawa xwediyê wê ew gotin, ew stran, ew meqam hatiyî çêkirin, lazim stran wek heqê wê bê gotin. Wek gotinê wê, wek meqamê ku çêbûyî, wek gotinê ku çêbûyî ji bav û kala dê. Yanî yek nexwe meselen bi gîtarê lê xwe bike rengê ecnebî. Ê û tu wilo jê hatî, tu mêr î, tu xwe zane dibînî. Yekê ji xwe re derxîn. Û îja înşallah tu bi rengê ecnebî distirî, tu çaha wî distirî. Ema ji bo tu tê strana meselen şixulê yanî ê kevnare tu çima biqulpînî şiklekî dî. Min fehm kir mamoste. Yanî rexna te cih de bû. Em hêvîdar in kesên ku muzîka kurdî ve eleqedar dibin van rexnê te ji xwe re esas bigirin. Li gor wê xebatê xwe bidin meşandin. Çimkî tiştek girîng e. Yanî Her muzîkek bi nava xwe de cewherekê dihewînê. Divê mirov wê cewhera muzîka civaka xira neke. Hinek mirov ji bo rastiya baş e. Em gelek spas dikin mamoste. Tu her hebî. Ji bo tevlîbûna te carek din jî em spas dikin. Belê bernameya Awazên Zêrîn li Xursê vê hefteyê mamosteyek hêja, dengbêjek hêja û bi biska xwe mamoste Beşîrê Xismêvanê we. Heya hefteyek din bînin xweşiyê de. Em ê car dî li hember we bin. Hûn me bişopînin, em jî her tim ji bo kî deng û em bêjin awazên xweş bînin li hemberî we, em ê tekoşîn û keda xwe berdewam bikin. Bimînin xweşiyê de. Sînem sekinîn serbana Mendo bakê lê bakê Bayê seherê lê da Xizim pozda windakê Yarê dîl bextê te min Neyar welat xerakê Canê dîl bextê Pê te min neyar welat xerake. Sînem koça xwe birê kir. Em xwe manil şînwara Çavreş koça xwe birê kir Em xwe manil şînwara Divê sînem ramûsim Xwe bighêjim hevala Û divê çavreş ramûsim Xwe bighêjim hewalay Sînem seknîl serbana Mendo bakê lê bakê Bayê seherê lê da Xizim posta windakê Yarê dîl bextê te min Neyar welat xerake Çavreş dîl bextê te min Neyar welat xerake. Sînem koça xwe birê kir. Em xwe manê li beriyê rûnişt û kofî çêkir Porê zêra li aniyê Min divê sînem ramûsim Wez her me xerîbiyê Min divê çavreş ramûsim Wez her me xerîbiyê Sînem sekinîn ser bana Mendo bakê lê bakir Bayê seherê lê da Xizim posta winda kir Yarê dîl bextê te min Neyar welat xera kir Canê dîl bextê te min Neyar welat xera kir. Lê wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhom guhom xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min egî çêbran û meqsedê.